Inniuh tá muidir go le brean ar ceist Cóimeálacha agus tá muidir go an cheist seo ar agart I gúsáid SolidWorks. Sin bhliain a bhés muidir gaibrú inniuhid ná 2014. So má osclaíonn sibse suas an USB atá aige tá chuile bhliain an sin agus tá cuidir gona blianta se freigraí hana héine tá muid badí síos go fáda le 2014. So osclaim muid suas 2014 agus tíbhaiste go 2014 tá an lehanach seo a bhfuil an sunreacht ar fad a hestingshain. So má bhreanaí muid céir tá chuáin tá bréagán ein tá tarcóid agus is seo leantóid agus is siada an meicníocht bhhainans leis an dá bréagán sin I cheangailt nó gréamá chéile nó nasco le chéile. Agus deirtarling go bhfuil list apáirteanna tucaíoin agus so tá páirtíon dó agus trí, so tá muidir breanú ar trí fáirtean seo agus an líon ná tá páirt amháin nó tá ceann amháin go chaon páirt ein. Íirtar orann tarann ingirchló na meicníocht nascóra agus I Cóimeálta. So tá sé de fíorhhain aichló nó ingirchló a tharint go na páirteanna seo agus iad ceanglaí le chéile. Ná ní dtír siad ingirchló geartha, tír siad ingirchló. Is ceistán siimplí a seo agus tá mai cinnte go leor agaí ná an cheist ar agart go scipaí I do chléigean an is béasad cecha déinsead le chéile. So I breanú nisir tá páirte hían an sinad an brach tarcóra a thugtar réid. Páirte bhí dó an nasc leantóir a thugtar réid a páirte bhí dó agus páirte bhí trí tugtar an pinna ceangail ar sin. So tá samsa I breanú ar seo an scipaí cecha déinsead le chéile téan an nascóir leantóir isteach san spás sean seo atá son brach tarcóir agus an sin téan an pinna seo díreach síos chríd an dá páirt le héad a cheangailt a chéile agus iad a chainú a chéile. So tá muidir go leis sin ar fád a dhéanana ar SolidWorks. An fágul muid a dhéanana ar SolidWorks mar tá muid ag freastal ar gáród ag an am céine tá muid ag cleacht an ceist Cóimeálacha agus tá muid ag cleacht a SolidWorks agus bé muid olbhí le haon tionscna bhí chéad linn eile. So mosclaí muid suas SolidWorks inis agus solidos am rud a bit am gáil smaoinmhorm haon cin páirt is éasca go seo tá mise gáil tosaí orb. Tá mise gáil tosaí ar páirte bhí trí, mar sé páirte bhí trí páirt is éasca. Agus is sinna an pinna ceangail. Okay? So tá gáil tosaí ar páirte bhí trí an pinna ceangail. Now tá lehanach ag gachtainna tá cruachop gon lehanach ag gachtainna, so ní cheart go chum a bheith go le leis ag an lehanach seo gúnaí. Tá cruachop os cóir chulachna lehí na teisií ar fád a hestings. So go isteach am SolidWorks agus go lehí páirt nó a thosaí. Inis colma go le tosaí, I dosach tá go sketch a bhrú agus smuoinó mar am héine is colma gera a seo tharint. Cechaúil me go tosaí le seo. So tá bar an pinna ceangail sin tá cro hexagón air. So tá mise go an cross sin a tharint I dosach ar an front plane seo. So sin an túsa tá mise go chuir le cheist. So má bhreann sib ar na thuirla sí ar fád atá againn seo tá polygon an sin. So tá mise gáil polygon aránnú agus inis tá gáil rint óla se chuisteach an seo tá sé de fíorchum cimméid taobh number of sides atá ag testalhaim agus tá sé híomh a testalhaim so níl se sin le nachrú agus tá gáil tosaín seo tugtar an origin ar an pointe an seo so tá muid gáil tosaí díreach ar a pointe sin san cás seo agus tarnú me an hexagón sin
níl me imníoch faoi an tro a bheits aige faoi lochid agus níl me imníoch faoi an teis a bheits aige faoi lochid. So tá gal smart dimension a dhéanana siomchain agus an teise tá tucaí ón san cheist ná go bhfuil trastos go cearacha aige sin. No. Tá trastos go cearacha millimeter aige sin. So inis tá sé sin tá an teis sin cura an cearcail cearacha millimeter an trastos. Níl me géir an hexagon ágáil caite mar sin tá sé caite go leataobh. Tá mi sé géir go mé bar an hexagon. No, rinne me botún began sin brú me escape banna me as smart dimension. So fá ré le smart dimension, so brú escape le fá ré le smart dimension. Agus tá gal cliceal an lína bar an sin. Tá mi sé géire go mé sé sin cothramánach nó horizontal. So bola me cliceal me an lína, tá lína las na suas an seam agus tá gal horizontal a bhrú. Inis tá hexagon sin casta tá sé na heasta suas a gceart. Features, extruded boss base le hí tús a chur lei seo agus sin tús a bheits aige tá me breanú a leannach cruach ópa amos mo chóir sin tús a aige ná 50 mm agus bola me an ticeir sin. Inis tá písa tá pinne le tarrante nuas ó seo. So col me gur an pinne a chud. Breanú me das a chur seo. Tá mi sé gur an pinne a chud an nuas ón íochtar. Mar sin tá gal a rochlú an hexagon go mé me breanú ar an íochtar. Tá gal sketch a bhrú, sketch a ríist agus cliceal íochtar an hexagon sin. Tá gal an spacebar bhrú le an normal 2. Inis tá an pinne a tharint sin. So tá mi sé gal lár lína a bharcail bí cuaramach faoi sin ná rán na lína, rán na lár lína. Agus se ránaí am. Tá gal lína a bharcail ó carneá go carneá. Tá sam gúil me ar a gáneá le gceart mai algur bhfuil tá puinte las na suas an sin. Déanna me rid céan ríist don carneá go carneá eile. Agus inis tá gal cearcail a tharint ag an áit a chrasaíonn an gá lína sin na chéile. So déanna me sin ríist cecha i bhuithe me an puinte ceart sin má héim os céan an péideach go dheofa me an áit ina chraslín siad. Bheitcinn sé bé las na suas an sin. So tarna me cearcail teis ar be agus déanna me smart dimension ar sin. Go leisceil agus is trastos go 60 mm a heastíns bhaim le hí sin agus bola me ticeir sin. Inis features extruded boss base. Tá mi sé gal ahrú go isomédrach nó 2 médrach nó 3 médrach arma go isomédrach go bheiceisib cad a gceist leis anis. Tá an picture sin nó sketchbag sin dianta híos faoi an hexagon am san chuí le a bhééis se stian isomédrach an sin am go mé se go mé gach rud ceart a bhhainins leis. Ní le bhága me charint an tíb se ná an éon tíbhile ná an bar. So an fad bhéis me á extrudal sin ná 5-8. So brú sé sin amach an cearcail sin 5-8 mm. No, tá sé bailí an screen be gan. Má bhrúm sé F go hastlú full screen. Agus sinna páirt idir 3 dianta. Ná thosa me leis an páirt sin mai alga béis éasca. So tá go le hábhailt sin so save as. Agus col me go le hábhailt. Well, cai me hábhailt ar an USB.
agus is seo a gáhíle sa ceirdeag agus an tainm atá seo ná an pinna ceangail. So sinna an pinna ceangail sábhailte istí san fillteán ceartam agus fécinn sib gur tháinig an tainm níos mhór an leathanach an sin. So sinna an pinna ceangail críochnaí am. So is féidir an fáil ré leis an pinna ceangail sin tá sé sábhailte an, tá sam gúil sé sábhailte géirt an tainm chus an sin agus tá réalt beg an asterix beg baint amachchas nó a hábhail me Jimmy an asterix sin tá spáin se sin gúil sé sábhailte. So an chéadú eile is ná breanú me an seo go bhheice me céir an dá report is éasca agus tá cheappa go dos meis an Nascóra leantóra páirtí bhí dón seo go bin an chéad páirt eile éasca. So os go me so SolidWorks a ríist agus go me dúna me páirt nó agus tá se go leis hábhail an tús an tám seo. So inis tá ní gága má le cuairtú be chear go dtí an filt an ceart a níos agus sin tainm bhééis ar seo ná an Nascóra leantóra. So smuoinehharm héin inis cin bailachas éasca chumsa an Nascóra leantóra seo a tharint. Agus siúide tá rínte ramsa dhéanana ná a ghoil agus sketch dhéanana ar an front plane agus a ghoil agus bhfuil tá bailí normal tú hána héine. Tá ghoil tosaí ón origin, tá ghoil lína mharcail trasna. OK. Tá ghoil lína mharcail ag ile ar bi. Is cuma cin angel leis seo. So ghoil lína mharcail trasna se ríist. Escape would it be bheits tú mar seo would it be bheits tú mat tú gur fáil ré níl tú gur éon lín eile a tharint so tú gur fáil ré leis an líne sin is féidir le idir an líne clic eile ríist nó just escape a bhrú. So tá sam nachhfuil se seo ceart a méid tá tarníam ach séir tá gur a dhéanana ná tá gur an cro atá ige seo a áil. So háirn me garbh dosacha. Tá sé seo garbh roifáilte cinál níl an teisi ceartar inis chuir me na teisiir. So caitheann líne sin a bheith 60 mm ar fad. Caitheann líne seo a bheith 9 mm ar fad. Cáil má fáil na teisi sin, tá má fáil na teisi sin ó an leathanach an cruachop tos mo chóir. Nis tá me si smart dimension agus tá gáil tiiciú ó clicáil ar an líne sin agus an sin ar an líne sin. Agus séirde tá mise i dhéanais ná tá mise chur teis idir an dá líne sin. Cin airde atá ceann os cíann ceann eile agus tá ceann cearacha os cíann ceann eile. OK. Tá ceann cearach os cóin ceann eile. Inis tá gáil a bheith anchraoin leis an páirt seo, tá gáil an líneis an pointe sin ag clicáil agus an pointe seo ag clicáil agus tá gáil teis cimméid ó an pointe sin ar cheann go dtí an pointe eile ar ceann eile agus tá sé sinna héon cearacha. So sinna bar an Nascóra leantóra tarníam. Tá mission is gáil offset entities a úsáid agus tá an add dimension a ágáil an túsatá ag an Nascóra leantóra na 40 mm. So tá pointe 1 clicáil sin ach má clicáil se select chain rán se chunig cheannach. So i ríist dúsáid me se offset entities tá se anéis ga dhéanana is féidir lein 40 mm chuisteach agus tá tú ag tar líne eile atá 40 mm ó chuin ceann go na línte sin. So
bula me ticker sin agus canglóma sin lei sin agus canglóma seo lei seo. Inis ní gá nach features extruded boss base agus a breanú an lehanach cruachó post mo chód is 3 mm go lehead a teige sin. So sinna ón cruach inis tarní macham. Is féidir na pail inis a warcalit agus a jarachreid. So ni chéadú nílas man a fillet atá 50 mm agus bola me ticked or bola me clickala me on full preview. Oh yeah, okay. Now just three of my other 1 second and show go back me. Mar click on face in fad. No. Yes, okay. So níl me go leis in a second tá just gur bhí me gerid in the cínte neibreach. So duna me fillet agus tan teis 50 mm cura an fillet am agus tá sé fiú items to fillet sé sin céirde tá tú gur an fillet chodir. So den cínte gúil tú san áit cheart so go mu réis a gais sa méidrach tá mi sé gur a fillet a chodir a carnal sin agus rochlo me hípol i dín carnal sin. So tá me gur a fillet chodir dá carnal sin agus sinna an fillet sin dintam nar a bhfuil man ticket. Go me leis a gais sa méidrach a ríist agus i breanú a leanach ó tós mo chóir testing web se Pauli in a sísan sin an bar. So tá me gal sketch ahrú sketch a ríist agus go me ag bar an Nascóra. Nis is féidir am an spacebar ahrú nó gáil suas an seo agus áil normal tú. Tá me gur a ceircail a haint agus tá me just gáil a ceircail a haint áitir bit faoi loheid agus teisir bit a chudir. Inis could me smart dimension agus bola me clickala me lína. So kin teise teige, breanú a lehanach tá 60 mm go trastós aige. Agus kin áit go ddíireach an bhfuil se. Tá se tá se 50 mm could me sísa se. 50 mm trasna agus tá sé 50 mm trasna seo agus is féidir an tám seo features agus extruded cutaí an le héis an a jarachreid. No, tá go leor rán in difriúil is cum ceacabús a just tú tá tú anachil blind through all up to next. Cha fad is gin tú bailach ar fad chríd is cuma chem bailach so fáca me sin blind agus 30 in áí níl tú gear 30 níl tú gearach 40 ach tá sé sin tá mid an 30 ó goláin mar gear se chríd ar fad so tá hééis gear chríd ar fad an sin. Go me éis rís gais sa méidrach. Gedéile Hastings fan tá rá fáil trastos 8 mm a testal hís an dromcha seo. So brú me sketch ríist agus bola me an dromcha sin mar is seo tá me gur bheith sketchal an spacebar nó suas an seag view orientation tuair an péir an rud céanna hoit áil normal tú tarnú me áithircail go me smart dimension an dáithircail
Caiisiad a bheith trastos 8 mm. Caiisiad a bheith 15 mm ón taobh. Agus can ceann seo a bheith 15 mm ó íochtar an físa agus beidh 3 mm idir an dá chearcail. Okay. Tug faoi deara go an sketchballí dubh tá spáineann se sin romsa ggóil na teisí ar fad a Hastings Wim ggóil se ed an sketch. It's fully defined a thugtar méarla id. Ba cheart amach gach sketchy ionas tú fully defined sala go hotú ag features. So features extruded cut agus is sinna an rá fáil gear a chríd. Sé gais a méidirach. Inis brutha má save níl má réití fós le seo tá má gol appearance a chud. So má héimse suas ag lár an seo le tí na spéclaí brutha má appearance agus just áthrom an da. So tíbiste gon selected geometry tá sé fiú céirde tá tú géire a bheith dáite. Bhfuil tú géir an part, face, surface, body, nó an feature. So jofa má réile cut extrude automatically chuir sé héanana cut extrude isteachán mar is sin an rudearnach í má gobar. In áiríide tá muidir géir clicáil ar an Nascóra leantóra. Tá muidir géir go mé an part ar fad dáte an dá seo dá dearach. Níl muidir gal bachla materials is féidir leat más má leat a gáil agus appearance a gáil an seo agus metal aroundú agus a gáil chríd na metals difriú letáin. Níl mis a gáil sin íonna tá gáil an siimplí. So is sin dá dearach cura ar an Nascóra leantóra agus tá sé sábhail sin seam tá asterisk sin an réaltbeag imi, so tá an gúil sé sin sábhailte. So sin ceanna le go na páirte na críochna am. So níl fantainna semach an tríú páirte dhéanana. Agus is sin a páirte bhí híon an brach taracóra. So new agus part agus iríist sábhail amount tús siada an brach taracóra. Agus save agus tá muidir go le tosaí ar an brach tar. So má chuir mun tús leis an brach taracóra tá muidir go le sketch a bhrú agus sketch a ríist. Ná i ríist cá muidir go le smuoinú cinna bealchas éasca le hí a seo harint. Ar éasca chuine gáil tosaí leis an top plane, right plane nó front plane agus ceacham is fellúnaí an front plane, top plane nó right plane. Agus sin an bealchas éasca agus an bealchas fellúnaí feicear som héin ná le an front plane an seo agus má chosaín muid le beidir líne a dosach ón origin agus chud muid smart dimension in líne sin nus testing airde go 62 muid líne sin agus tá muid gal tosaí ríist an nuachtar agus tá muid gal teis or tá muid gal líne haar an trasna díirech síos díirech tá sam gúil sé trasna díirech agus síos díirech mai all an dotted line an líne briste sin atá teacaí níos. Tá muid gal trasna písa an seo síos písa trasna díirech síos díirech trasna díirech síos díirech. Tá muide ag crochú an cro a Hastings Win ná rin má button ar an lína dearnach sin. So tá ggéir fá réidir sin lína dearnach sin clic ala méid bru méid delete agus chuir méid lína eile isteach an áte lína sin.
F legal full screen, so kam is al teshi christechanis, so na teshi hastings, maar je moet stadia on lehanach on cruach op het hoogste hoor, dat 2 mm test aan een wet. Agus, tasha shy heen 2 mm. Agus tasha shy heen 2 mm. On airde atá ige lína seo ná 2 mm. On airde atá ige lína seo ná 2 mm. Agus an airde atá ige lína seo ná 2 mm. On airde atá ag on lína seo ná iris 2 mm. Tá pointe deachol nó rud a cinn chuir deachal sin am sin fágur tháinig sé sin níos 2 mm a sin agus níos rinne má botún ní cheart go 2 mm bhechan sin mu cheart 40 mm bhechan sin an spás atá idir an dá pí atá sáach ná 40. Ná ní thuir sé ceadam teis a chuir lína seo. Hook sé cheadam. Well, go hundul yearcha go will se overdefined. Ach actually it's just raw underdefined in ish. Tá an get gist in ish leis. So an chain rud atá fanta legend am ná cecha fada atá chuin cheannach go seo ag sá amach. So in umlan tá sé sin go dtí seo 5 No, I'll cancel that. Tá an líne sin in umlan 5 agus tá an líne seo in umlan 5. So chunig sin go neacha an sketch dubh céann sé an ggóil teis chulahort a hastings teisway. Mach réalm se teis a chud áte cinntinis chud a gás. Mach réalm teis a chud I ríist seo go dtí sin nílik sé cheadam. Cheap me go dárlach sean seo ach níor hála. Ach níl sé sin a ligi cheadam an teis sin a chorán teis a rá go bhfuil go méid se overdefined an sketch go méid nummer go teis istehead. So make this dimension driven or leave this dimension driving. Tá mis just cancelí an mar níl mai sin ach just bhí me gar tuspáintí ciad na botún gur féidir tharla. So inis tá mar réití le hé sin leanú. So má hé isteach ag features extrude boss base. Tá sé simú nar las an nar las se suas automatically. So tá select contours an seo má clical an tú tí stin seo gom leis las se suas níor hála se sin automatically san nílas am cefá chur Jumta is féidir just select contours clical tí stig an busca seo agus click an part a géir leathnú. An lehead domlan an teige sin ná seaca I ríist tá má fáil na teisi sé fad ón lehanach cruachop atá os mo chóir agus os cóir chola sa rang. So sinna cuid gom brach diantinis ach níl muid críochnaí sábhla me méid sin tá rins obair fós le dianam an brach tarachóir sin. So an chéad rud eile le dianna leis an brach tarachóir chun dulchan cíbe go gionir ná rolig fillet. An fillet an tám seo atá muid gur chuir seo ná tá sé 3 mm lehead agus Jef mar réile sin face sin face 1 sin. Agus má clical an tú tíh stige items to fillet tá sé fíor chuid céir dat tú gera an fillet a chuid má bhfuil an tú líne sin an líne seo agus an líne sin tá sé chuir an fillet hímpú an bellchar fád arb sin.
is féidir an fillet a chuir chomá. Tá fillet seo sílim gúil se 8 mm. Níl se seo actually scríb ar a lehanach, ach deirtar a lehanach is féidir meastachónaí an a réon teise tá fácaí ar lár. So tá mis gáil meastachónaí an ar an fillet seo. Tá má gáil a chuir fillet 8 mm a chuir ar sin. Ar sin. Ar sin. Agus tí hir an seo. Ar sin. Go mar eisiau is go isomédrach. Tá Paula testal chríd an dá físa seo an dá fortune gon brach. Agus dionne me sketch agus sketch ríist agus sketch me ar bar an seo. An spacebar agus click on normal too. So could me circle áitear bin seo. Agus could me teisir behir inis could me smart dimension. Agus tá trastos sédéag a testal lehí on circle seo. Agus an teis on circle go dtín taobh ná 3 mm. Agus an teis on circle go dtí on pointe seo ná 3 mm ríist. Agus tá mar réití le geara tá chulairt dubh. Feiceann sé go chulairt dubh an sin extruded cut. Now in áit blind tá mis gáil trúálaí an tám seo go bhfeicemuid cin an difriocht. So má haon tú trúáil tá sé geara chríd gachrad. Is féidir leat gáil blind agus teise chuir isteach fis a bheith cecha fada a chastóáil síos. Is féidir a gáil up to surface agus click on surface seo, and that'll cut jinne an gear sin she's go dín surface seo. Tá tú fas bailí le dhéanana. Is cuma cin bailcha dhéanas tú cha fad ag sin an gear a go chríd an bailch ar fad. So tá mu tíocht é deirenis an brach tá písa fós eile le dhéanana chun agus dí isomédrach a ríist. Agus sábhla me méid tám. So tá pláta ar cool an brach fós le dhéanana. So tá gáil sketchi dhéanana sketch ríist casama le breanú tí hir gon brach seo agus clic le mar an drumcha sin. Sin an drumcha tá me gar sketchi dhéanana agus go ha me normal tú. Inis úsáide me cheappain trí an bailí me trí leis seo. Tá centerline ránaí am. Sin lína briste. Agus tá me gur os cíanna circle sin chopla uair agus nar héins os cíanna chopla uair na pointí táhachtach a bhhainint gon circle tá me gur lasan siad suas nar héins os a chéan chopla uair. Tá mi sé gur lína haint ó lár an circle sin lasa me suas an circle eile. Ag dú nar héins os cíanna circle chopla uair lasan na pointí táhachtach a suas. Tá me gur clic ar an pointe sin. Agus tá me gáil center rectangle a ficha huas an seo. Agus go ha me os cían an lína briste sin seo an fág an orna me lína briste sin. Tá me géire an midpoint nó lár fointe i ríist nuair a héins tú os a chéan chopluair las an lár fointe suas. Tá se ri táhachtach go clicála tú díirech ar a lár fointe agus áitear benaríide is féidir leat is féidir leat sin a haint. Tá sam nach chun se sin a teisceart chuir me an teisceart in se. Ba chearcha meach se sin nuocha ceithir ar airde. Sorry, gom leis gan sinna lehead. Bu chearcha me se nuocha dóir lehead. Nuocha dó chearta me lehead. Agus nuocha ceithir an airde bheits aige. Tá teolas sin ar fad ar an lehanach an tatucaí. Go ha méid features, extrude boss base,
Tá sé sin is rilí táhachtach go méid tú go an taobh ceart. Tá tú géar a bheith goil siar, déit te seo tarlú, déit a bheith goil a taobh sin, tá sé sin is mícheart. Má chasan tún treo, tá tú goil a taobh ceart inis. An tús a hastings sin ná 8 mm. So 8 mm a hastings. Agus boile me ticker sin a ríis de duna cínta go me goil siar ón brach. So, i ríis go me isomédrach. Níl me réití fós. Dag me písas a go dtíar deir mar vís an go béin písas casta bhí an. Níl se deachar ach tá se níos casta an dá fís eile. So, tá me goil fillete dhéanana agus 8 mm a hastings win mar a bhí san fillete rinne mar ball. Tá me goil an carneal sin fillete dhéanana, an carneal sin, an carneal sin, agus an carneal seo. Fillete chudurb sin ar fad. Eis ag isomédrach. Sábhla me sin. Tá rud amháin elefanta le dhéanam. Caithme Paul chuir ar na chéad carneal gon brach seo. An plot a cúlata ar an brach. Caithme Paul chuir ag chuin carneal. So sketch i ríist ar an drumchla sin tá me gar sketchal. Is féidir leat an space bar a bhrú le hín or view orientation. Inis tá me goil circle a harint. Agus an tám seo tá me goil úsáid amháin sa san fillet a rinne me. So má hé macha sin ríist round the circle agus té os céan an fillet a rinne tú agus feice tú go lása an carneal sin suas lása se suas na pointí táhacht a chohhainins leis an fillet. Agus is féidir leat an pointe sin lár an fillet a ránú agus de circle a harint agus is trastos 8 mm a bhés aige sin. So tá an circle sin inis san áit cheart tá sé lásta suas dubh. Ní hastín weim dimensions eile churéir ach spána me riib má churim dimension ar sin is 8 mm a má chréile me churéir ní aibró se. So cancel. Cin fánach chun sé gaibrú mar tá pointí ceart ránaí hana hinam rána me lár an fillet sin a úsáid. Má chréile me dionú ón lár go dtíon taobh seo. I ríist tá sé 8 mm mar is ceart chó bheith ach má chréile me bhharcail níl sé tuairt 10 chum. So is sin bailach beidir beag an níos glic le hí an Paul chuiristeach. Tá chead a fáil le testar. I ríist go ha meas céan an fillet sin go lása se suas na pointí táhacht a chohhainins leis an fillet agus clicála me ar an lár faointe sin. Marcail me circle go haisar be agus go ha me agus teisio me sin go dtí 8 mm. I ríist ní gá go mén teis eile chunig muid go sa chéad carneal cin fánach gá agus tarna muid an circle seo. I ríist má haint os céan an fillet tuair sé an pointe lár chuit. I gúnaí úsáid smart dimension. Botú níl an sníine go minic ná na bheith se a tarint circle be se a goil mach began a gúra an teis ceart a bheach up. Just taran a teis ar bit agus úsáid smart dimension. Fiú an bhí an teis ceart inis ó húsar bheith se gorm. Fós bheachar choristeach agus smart dimension íana san chuige me tebalí dubh le gachar a bheith fully defined. So sinna an chéad Paul inis marcailt amacham tá go le a dheara a gúsáid features agus extruded cut agus i ríist sos a gohéin cinál geara íanas tú. Dún cínte go se go le tró ceart mar hampla níla geara sin a go le tró ceart ach inis tá se go le tró ceart. Blind nó trúáil nó hebig a héin ach is kom a fada go méist tú a gáil chríd ón bailach ar fad. Eis go isomédrach agus is sinna an brach inis beg nach críochnaí sábhla muide chuine muid appearance a cíntead
I ríist détágáil agus dehannaí nó ábhar difriúil a ránú metal nó plastic nó hebig a hain. Níl me se gáil chadáin sin an, a níl me seach just a gáil dá chuir. Now, nuair a clicáil me sin dá chuirse ar na páile. Mar sinad a rud dearnach a bhí me se gobadéir. So tá me se gáil clicáil in select geometry agus tá me gáil a sinna deleteáil. Agus tá me gáil select part a ránú. Agus má clicáilm se ar an brach tarcóra ránú se an rud omláil agus is sinna tá bhain. Inis is féile a hábhail tá an trífort réitíine sein agus tá muid gáil iad Cóimeála le chéile sinna chéadhhart eile. So tá trífort ainis agus tá muid gáil iad a chur le chéile I do Cóimeála le chéile agus an sin dúna mud líneacht chó. So dusach báide tá samgóil an brachtar a chóir seo sábhail teamsús féidir am ex a bhrú. So go ha ag new agus go ha is seo a ex sibse. So go ha ag assembly agus OK. So an chéad rud a chas mu dine ná tá muid gur tosnú ar an Cóimeálacha seo nó an Cóimeáil seo agus tá muid gur an chéad fáirte chuirteisteach an chéad fáirte heastashain. So tá muid gur cuairtú dhéanana le an chéad fáirte sin, so go muid isteach san filteán in bhfuil se ag an trí fáirte sin, tá má gur an brach go chuirteisteach a dosach. So tíir tún príomh fáirteisteach a gúnaí dosach. So sin an brach tá chuisteach. Inis go ag insert components, browse, agus tíir meisteach an Nascóra inis. Tíir meisteach a sin is clicáil am áitear be. Inis, níl me gáil an tríú pártaí chuirteisteach go fóil. I chéadú dhéanas me ná file, save as. Actually go fáil ré lei sin. So gluithe me meicníocht Nascóra ar seo agus sábhaile me. So tá me go rinsáibrí an liseid agus séir de úsáid is muid leihí an sin I réamú á chéile a ránú á chéile iad a bheith curas an áitcheart ná méid. Now tá sé an éasca tuiscint cecha déonse seo le chéile mar ceiste an siimplíe. Tá san go déonse seo isteach idir san spás atá san brach an sin agus go déanaan an pinna síos atrab. Ach ní féidir leite just a ghol agus ála mesal hart an seo agus é sin roughly chuir an áitcheart. Caithe tú rud éidir dúchtar méid úsáid. So in chéadú díonas mu ná méid ránú agus gohamúid níos gaiide go á fáirt agus ránómuid an Paul sin agus ránómuid an Paul seo agus tá se automatically ag inseocht nó ag cuid an péidir an gá rud sin le chéile. But tá sé go má go bhfuil tusa gur concentric íana marall gur gá Paul atá. So tá sé go má go concentric atá gist. So ticeala muid é sin. Now, má bhreanna muid díreach isteach a ráid ar an aichó, tá rud a cinn suas fós, níl se fós ag an airde ceart. So níl se sin is mar hampla ceart fós. Is féidir linne a chrocha suas agus a bhrú nuas, ach tá se fánacht, tá dá cheorcail sin a fánacht lár chorm lena chéile. An rud a chas muid díana is ná méid a chuid, so chuig gas matú mí machas méid a ríist brúdíiste. Clicáil muid an dromcha sin sinna bar an Nascóir leantóra agus an dromcha seo ar an brach. Agus inis tá sé sin an gá dromcha sin ag bóla chéile. So más muoine mun siar an spás atá atrab seo na 40 mm agus an tús atá ige seo na 40 mm, so ví an go má go binna bhí gáil atárdú.
Now tá rud cinn suas an seo. Just nuair tá breanúir sin nílas am ceágóil chuide an Paul sin le feiceáil. So tá go leisteach tá go le guscail suas má filteán agus tá go le breanúir an nascóir seo. Agus tá fáidir an Paul sin sinna cut extrude seo. So broma móide. Agus tá go breanú an sketch sin. Yeah, tá trastos séideag tras an ceart. Exclamation. Save changes? No, mar níl tadajan tam. Discard changes. So breanú manis on brach go bheice me bhfuil rud cinn sos leis an brach. Brach tar chuide oscail me sos sin. Agus breanú me an Paul a rinne me chríd sin. Edit sketch. Aha, tá saman go am ícheart. Chuid mi se sin ag 8 ná 7. So, idíist discard changes. Tá an teis mícheart ag sin. So, lehí sin a áhrú. Beidir gur spátáil trip sin ar bhí mai dhéanana. Lehí sin a áhrú. Banan se leis an cut extrude seo. So, bromid plus agus is shut an sketch in a raw on button juntam. So right click element agus jana edit sketch in 8 mm kind 7 mm. Wide session on Paulson. Bruhman tick. Bruhma an exit sketch symbol sho. Agus go ma rash go isometrach le sho. Sávala ma. Inis nuair a exalas ma sin tucud busca níos. A raw go bhfuil an páirt seo is just an assembly. A bhfuil tú géire an assembly a athrú níos agus na áthracha a rinne tú a thuairt suas le dáta agus clicáil me yes. Agus feice se bhanis nach bhfuil éon liopú le feiceáil, so dá chulathóir tánis lei sin. So tarlíonn na botún sin catú bheith rilí cuaramach. So an brach tarachóir seo agus an nascóir leantóir tá an písa seo ceanglí gon tarachóir tá an písa sin daingní gon leantóir agus bíon an gasúr ag gon an únsanáil le seo agus bíon an péidir seo ceanglí á chéile. Bíon cad go gáil hímpól núnsanáil dúr éarmart an gasúr sprí ach lehí an líneacht tá muidir géir go bhhaine se sin díirech mar sin. So tá muidir gáil méte chuid if mar réile sin féis sin. Tá muidir gáil méte chuid idir an tíb seo agus an tíb sin. Agus chuide sé sin cóta over le chéile, bhecinn sin sin tá parallel ronaí hana hain vísig SolidWorks go mac iad a bhí tú géir dína. Tíceala me sin. Sábhala me méidir tá diontam agus cahamanish roll agus an pinne a chuirtisteach. Níl ágam an pinne bheith tucha isteach go dtí seo am go mé mar réití le nai. So insert component, browse agus diofa me an pinne seo tíir me steacha agus clic ala me áitirbe le a leag an áitirbe. Inis déitan áil mesal hart le seo géireach ar san áitcheart agus níl me gol a cuirimú á me sin íana mar níl tú go le íana gart leis an motion nó leis an is mate a hastings le sin íana gart. So tas tú an mate of rú mate selection. So click ala me an port seo gon pinne agus click ala me an Paul. Tásig SolidWorks gur concentric a hastings wat. Agus brú me tick sin tá sin concentric. Inis is féidir leis sin a gáil suas fós agus is féidir leis casa hímpól agus rudí difriú líana. I ríist tá meach se dionta gart bheitthe géir go meach se ná leis sin íana ach lehíonn SolidWorks agus lehíonn líneacht seo tá muidir géir go bhhaine se in áitéin lehí an líneacht go mé chulathóir tíireach. So tá muidir gáil méte dhéanana agus tá muidir gáil steach a mate selection agus tá muidir gáil bar an brach rounú agus íochttar an pinne agus
Haran se nuas an pinne go dtí gur an dá dromchluisin ag bóla chéile. So tá muid sásta lei sin. Tá sé seo fós an anna go le hímpol rud atá tá ach le hín líneacht tá muid ag ggéire go mé muid breanú díreach isteach a rai. So is tí mate selection bránú muid an tíb seo mar rinne muid le hí an mate dearnach a bhíidir an brach agus an nascóir. So tá tíb sin ránaí am tá gur an tíb seo ránú agus inis chuir sé an rá dromchluisin coat over le chéile. Tíceála me sin. So inis is féidirlum a ghuiil agus a ghuiil an isométrach agus tá mar réití leis an méid. Sábhla me méid a diontam. Well, bhrúm sin space bar is féidirlum san is an aichlóa eiceal. Is féidirlum an bunchglóa eiceal. Is féidirlum breanú híos faoi. Is féidirlum breanú ar tíb hír. Tá chulis reo an seo amsa. Now, tuair sé an cúna ghíb sin is saoilú cechaí breanú sé seo nuair a bhééis se cura le chéile. Is siode an aichló gon trífáirt gon meicníocht seo cura le chéile. Tá mis go lei seo ágáil an isométrach, tá go le hábhailt. Tá mar réití leis an cóiméal inis ró seo tá go líneacht íana solaniu mar seo tá se an simúl breanú na uirlisí difriúla tar SolidWorks. Is féidir interference detection a úsáid. Is féidir leit aibrúach a bhfuil an interference an seo agus fecinn se nach bhfuil an interference so tá chulairt aibrúach iontach an sin. So sábhla me seo agus defa mar ré leis an cóiméal chó sin. Tá me lis go líneacht íana ó agus bé muid críochnaí lei seo. So ránó sibse new agus drawing le hín drawing seo dhéana agus brúisib OK agus tuirfar rins mar ráha an seoghib agus tá se bh géire lehanach A3 go haisicíns úsáid. So má hén sibse steach agus an A3 landscape sin úsáid agus OK bhrú. Bé sé sin tá ghíbse. Níl me se go leis sin úsáid. Chum leis ceall. Tá me se go leisteach ríist úsáid sibse drawing agus ránó sibse A3 landscape arbe is cuma. Tá me se go le advanced ránó. Is féidir template a dhéanana ar SolidWorks agus tá video an sin ar YouTube ar cechaí dhéanana tú template éine gur bháil ceanna dhéanana. Siod an template is a diontamsa le hí ceistena gon tuairt seo. Agus tá me se go le leanach seo úsáid. Okay? So an template seo tá ólas hís ag íochtar san carneal an seo. Tá me go exa dhéanana le model view. Ní gáim se seo dhéanana ach tá se simúla í feiceáil nuair a bhééis template ag í héana amachchan se cecha neibbró sib leis. So bhfuil me ex ar a model view an chéadú a chasta dhéanana le template ná right click i lár an leanach agus edit sheet format a dhéanana agus chuir me an dáta scríb me dáta an sinach obviously tá me sé géire an dáta a chuir isteach an sin. Agus an tionscna bheith táid go bar inniuhaid ná an no, tá me gan read after dhéanana an seo.
Okay, so sin am chuid ólas fadiste ham. Éis ní hinrod gur ní gá réimse sin íana mar ní leon template agus seo faoi láthir. Go má full screen agus right click me agus edit sheet. Nis tá muid fad ag an stáid céine inis. So ní le rééis sin fad a dhéanana. Is féidir líbse once a bhés nar bhruisip sin nniu agus iste návis a bhés sipse brúisip sin nniu agus brúisip drawing agus brúisip OK béise beag an stáid ina bhfuil mise inis. So go beag view layout agus model view. So sin an stáid a bhés sipse ag nar usclóisip soas an lehanach ar dús. Tá se beag browse dhéana. Tá se beag cuairtú ón Cóimeála bhí diantan sinnain agus do go leis an oscailt. Tá sé de fíorún seáid céir de tú géir dhéanam, bhil tú géir aichló dhéanam, bonló, cead an rudí difriúil tú géir dhéanam. Déanam se create multiple views agus tugam se chulahort isteach agus tá se anéis go fáil réile rud a ben nach chula testáhaid. Ok, so tá an túfas ólas an sin. Tá aichló, bonló, tríomhló, chulahortáid. Ní heastín se seo, tá má goil clicá leir agus é deleteáil. Cead eile nach deastín bhain, mar iad ní heastín se seoim. Tá má goil leis an é deleteáil agus tarneam an bunló I gceart síos faoi. Ní heastín testing session one. So féidir lumsa a gan mes al hartlop sin is sé an aichló a hános gachrod ar fud in lehanach mar cacha gachrod a bheith level lena chéile. Okay? So tá túfas rudaí a tá muid an anna dhéana leis anis. Túfas. I dosach báire is féidir inne an scála atá ige a ahrú. So tá man an custom scale úsáid agus tá man an ag user defined. Fuoi láthir tá se 1 to 2. Tá man an 1 to 1.5 méadó session begana agus is málam session. Agus seo déanam man rud céanna use custom scale. Ke fuoi 1 to 1 leisin buile beg mór béidir. Tá session buile mór. So leid on muid use user defined 1.5 tá más ásta leis sin. Bháilim damach sé sin dáte, so chun man a dahannaí sin display style. Agus teicálam sin. Nis cid eile gur bháilim dhéanana. Bháilim sin ó bhága síos beagán an seo. Bháilim seo háirn an ún beagán. Tarne sin síos touch eile erid na fríide. No. Oops. Yes. So sin aichló, bunló agus tríomhló gon mecníocht nascóra se. Agus is sinna ón teilgan isomédrach leir dahannaí. Bhfuil me géir aon rud eile dhéanana leis seo. Is féidir lumsa an display style ahrú orthu seo freisin. Dámini gera. Ach le bheith féad nach sin an ceanna tá weimcheappain. Tá línte briste le feiceáil sin. Déanam man rud céanna le seo, chuir mé línte briste le feiceáil. Déanam man rud céanna le seo, chuir mé línte briste le feiceáil. Inis dag me se spás hís an seo in éon turas marall mar ecinn se ber chuid gona bileogaí tá crochta hímpel le siomra. Cuireann SolidWorks I gúnaí cuireann se prindalann se hain nóta beag an seo a rá gur le hé éideachas amháin atá an SolidWorks seo le úsáid.
Má bhreaning mu ríiste an cheist tan cruúchóp seo agaí lug. Íirtar ar an taran ingorchló na mecníocht nascóra agus í Cóimeálacha. Agus is siod éon seo atá ain an eichló sin. Okay? Sin an eichló I dír seadarn. Dír seadarn an eichló sin gon rud ar fad chur le chéile. Fecinn tú go minic go bhíonn sin leis go lehí section view. Go minic feartar lehí section view. Agus tá má gáil section view a tharint díreach go bheiceisip. No, beidir má chur riad ahra dhéanana na teisí dúsáid mise go mé spás le cholathirt agus bé tá sé sin rómhór. So in not user defined cechira 1 to 2 v 1 to 2 tau. So breanú muid ar seo siod a dír siod an eichló sin ach déite se anéis go a bheith fiortach go lehí an Cóimeálacha bheith gearthain agus ingorchló geartha a bheith tarnaí agus bheith rudaí mar seo head. So mai algol read spás ar a leanach seo tum sé gal tríal amhaint as rudaí san seo. So bro me efle gal full screen agus sábhal me an méidir a diontan sin am. Tá sé sábhal san filtán ceart tá. Tá mi sé gáil ar fast second inis. Tá má gáil an Cóimeálacha sin a oscail suas. Agus tá má gáil a hábhailt save as. Tá má gáil leagan scartha a dhéanamh gon mecníocht nascóra seo. So tá má gáil isteachán seo ag assembly agus ránam exploded view agus dámeach se seo scartha óna chéile is siod an chéadrú do bháine agus so má clicálann tú ar an chéadrú is a tú géir scar óna chéile agus tá mé géire tá feiceir sem héin tá said ag sá níos sin ránam me sin agus ránam me cecha fád a níos tá mé géire ar sin a tharint tríala me seachtú agus apply go bheith cime béidir began í eile 80, 90 right dearmid go bhfuil se tá ag céad. So bro me done. Inis tá mé géire an nascór leantóir a bhrú mach an tró seo, tró an said seo agus apply. Tá sé an bailí mach róáda ag céad so bro me nucha dearmid seachtú tá ag sin ag seachtú. Tíceanna mu de sin. Sábhal me mé tá diontam. Inis siad a mé hééis sé dhéanana ná so sinna an mecníocht nascóra scartha óna chéileann sinna agus cechaí is féidir lom sa sinna athrú I réis a chur réis le chéile is féidir lom explóda le ríist mar tá na socríthe sin sábhailt ag SolidWorks is féidir lom sinna animatal agus a chuir ar loop san chuí no sorry a chuir ar reciprocate agus tarneo sé steach samach agus tuspáine se na páirteannaí go le chéile. So tá sé sin an úsáide chunis le tuiscint bhaint as cechaíhil se go le chéile. So spáine se na PC ar fad I go le chéile. Agus is sin rud a chas muide tuiscint bhainéir nuair atá muid ag freigart na ceiste seo. So tá sé go lei sinna ágáil exploded sábhla me agus dúna me so sin. No, an fág an earna me sin ar fad ná tá mi sé géire an leagan scartha a chuir isteachán seo.
So model view, round my model view, go meg browse, and ishta me gira on legan scarha a hart stechan seo. Níl me gira more on view ní difriúil, more on telgin horshin. So tá me ddíireach a gira on ceann sin atá an isomédrach. Agus tá me gira go meis as an dáte. Agus beidir go gurin on teis céine an péireach up seo. So híon pointe cúig atá a ceann sin. Agus híon 1 to 2 sin. So cuidir me 1 to 2 péir, mar níl a ceann a bheith róir, ceann a bheith riveg. So spáinn se sin an túfas ólas chuinis faoi seo. Tá an isomédrach scartha agus isomédrach cóimeálacha. Tá an bunchló ein, tá an aichló, tá an taobhló, agus tá an chló geartha trasnéir AA. Tá mi se go leis sin is a hábhailt agus tá se antáhachtach. Tá me go le hábhailt freisin mar PDF son chuige mé van an frindal. Agus tá me go le hábhailt mar e-drawing chomá. So tá sé sin sábhailt mar e-drawing, PDF agus mar gná drawing. Má usclaí mu so sa filtán. Tá e-drawing ein, tá PDF ein, agus tá gná líneacht ein. So má bhreaning muid an PDF cho sin, is seo an is a bheits muid a prindal amach chulagan ein le bheits filtán ein. Má bhreaning mar sean númed i ríist le míúgaí an fágan muid a reagar seanneamh ná chun cleachtaíon ar Cóimeálacha. Ifir a dó chun cleachtaíon ar SolidWorks. Agus na skillannaí ar fád a bhhainins leis. Ifir i trí tuair se beag an ólas chuin faoi an cheist cechaí mreanú sean seo. So nuair a bheits í cheist seo dintan, lehanach seo dinta ag chulaganna, tá muid actually go lehanach a thógáil amach agus an cló seo, an aichló seo a tharint. Céir de íortarán sa cheist, íortarán ingar chló agus í Cóimeálacha. Agus is sinna an cló sean seo. Bhfuil éon rud eile bheith tábhachtach aine inis feiceáil. Bheith se go máin is seo dhéanana an dá Cóimeáil sin. Nó an díreach an meicníocht seo agus a chur le chéile. Is féidir le sin chomá a hábhailt. Ceantar me sin second. Publish e-drawing í an smuid. So tá me sé géir a seo a hábhailt mar e-drawing. Now, céir de e-drawing. Sure de e-drawing ná is software siar an aisce e-drawing. Ní heastain is tá SolidWorks an chostasach le ceannacht. Dámachtas a géire, dámachtas a dhéanana seo go duine cíns mar hampla bheitha géire tuspáint ób cin deara atá dintamachad. Bhfuil déiteachtas an e-drawing seo a chur acab san, tá e-drawing siar an aisce agus déitadís breanúir a rochlú hímpul, breanúir chuin taobh, agus déitadís tuairim a thiúrthaid bhfuil se sásta leis nó nach bhfuil, agus go minic is éas go bhfad ó breanúir seo na breanúir líneachtaí. So sábhfuil muid é sin i ríist cámuid dina cinnte go muid sábhfuil san áit cheart, so Cóimeálacha agus tá má 2000 agus a 40. So sábhfuil am é sin. Is cleachtas wathe sin mariaal go mé orann a sinna dhéanana leithí an tionscnamh a bheits muid dhéanana san sé óbliain.
So ríist is sin e-drawing. Tá sé sir an eisce e-drawings. Ní féidir éon achraíonna achas féidir zoom isteach, zoom amach agus a rothlú hímpel. So in áíre bechearcamach se sin dionta tíhaistí go rá rang dúbailte. Beidir chuideag ige me se dionta I rang single agus rang dúbailte. So le chuile fáirt chó seo tá sé tábhachtach go mreanú tú an páirte a héin. Beidir nach testó an fís an le chuile fáirt, beidir bhfuil tú héin an pinne sin íonú chu héin. Agus páirte be a heastíns cabhairt úsáid an fís an seo. Bí a úsáid de réir chéile na bhís tú gaibreach réid. Ní fiúgat bheith breanú a fís an a lug agus a dúna gáil siar agus chuile fáirtíúna. Bí breanú ina físaí. So mar dúirt me is sinne an líneacht cléochnithe agus tá go leor ólas tucha ar sin agus an rud is tábhachtaí tá freagra na ceiste sin which is an clós an seo. So banna muid ar fád tríal leis sin agus tá go leor an mar ecinn sin bun seo actually pointe bháin eile tá an mark seo chuig SolidWorks an leachanach. So sin fágur me spás beagún sin le goach spás le hén mark sin mar níomh aninn se go máin ar vín san scríomh sin go legus cían páirtead. So banna í tríal leis sin agus tá súla go neir ó líb.